Pimmusay ti maysa Konsehal iti Bayambang, Pangasinan, kalpasan ang maatap na dumpar na tilungan na iti concrete barrier ti rangkay iti barangay Turak, San Carlos City, Pangasinan. Ti Konsehal ket nabigbig ani Jan Nazer David Hunyo. Nagresponde dagiti pulis kalpasan anay pakamu kadakwada ti insidente. Naitaray pa iti Pangasinan Provincial Hospital ti Konsehal sakbay anayakar iti Region 1 Medical Center ngem naideklara a pimmusay. Nang ipadanon met iti panikipagrik ti lokal na gobyerno ti Bayambang kan binigbig ti dedikasyon ti opisyal kas presiding officer pro tempore ti Sangguniang Bayan kan chairman ti Committee on Education.